Sangrongsalao khungnwi bike malkhung naharlai thutelaimani patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi borok. Patimung Kamalpur Kalibari Math amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno puila twlangjakha Kamalpur sakhamnogo, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Kulai sakhamnogo. Aswk lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mannairokni mung wngkha Kumar Gaurav Namasudro, umor 24, Somron Namasudro tei Rakhi Namasudro. Borokni tongthai Kamalpur thanani Lalsori amchaio. Abaikeno tei kaisa bike malkhung sonaini mung Ayan Khara Modi. Belai kheno sago dukhu mankha hwnwi koktwmani bisingtwi sai mankha. Borok khorokbrwino no puila Kamalpur sakhamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok, aboni yagulo kaham sakhamni bagwi refer khlai rohorjakha Kulai sakhamnogo. হ্যাঁ, 4:40-এর এদিকে কল আইছে, কমলপুর কালীবাড়ির ইয়ান থইয়া, গেছি পরে তো দুইটা বাইকের সংঘর্ষে চারজন আহত হইছে। এর মধ্যে ছোট দুইজন, 13-14 বছরের একটা মেয়ে আর একটা ছেলে, আর দুইজন মোটামুটি 30-32 এরকম বয়স। তাদের অবস্থা কেমন? তাদের অবস্থা আমরা তো এখন কিচ্ছু কইতাম না, একটু মোটামুটি শোচনীয়। এমন এই দেখছি, এখন তো এটা কোথায় নিয়ে আসলেন? হ্যাঁ? কোথায় নিয়ে আসলেন? কমলপুর হাসপাতালে আনা হয়েছে। Aswk Komleswari Kali Mondir ganani lamao khungnwi bike malkhung belai speed wngma bai abai patimung patikhana hwnwi khakhamung amchaini lukurokni. Patimungno twiwi amchaio kisasani bagwi amchaini bororokni bisingo nukjakha phla kha phla. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.